Kardom lapen good evening. Kadokave ta neli bagan jo. Neli bagan mane kove he. Hem adung lo, lapu neli hem lo. Alam abang neli nanglitum aphan chethanji pu laso a-chosma mane sunglass abang kopi pusi chethan nangkok ma pulote, neli mek abang hadi pon lapu size abang pon chechar-edet. Lalo. Alam kepho abang ke ning ta oi meme, mane ingdek ta meme lapu jo. Mane pijor lang. Pen lo actually abang ke neli pon chechar-e lang lapu abang ke ho. Neli pu kangji air tyre ulang jo. Yo, lapu pen pu ke malai le. Yo. Air pi lang pu ke. Mane pu ke 50% ansi chechar-un chot lang. Lapen la sunglass jongsi thonthe pulote, chelagi pulote, pon la 50% anta checharche. Lapu jo. Alam abang ke. Alam abang neli nangthanpo koson pensi kepho ma pu alam abang neli nangthan-ikpo. Adha bottle abong along pure apijo alang. Mane neli si kabar alo, kevang lo. Laso alang. Penang an ke junlo, junlo, chethak chethak lo hem atum kadokave ta chethak lo. Mane la-an avelo, adha bottle along kedo ke hadi la-an avelo, munni, munni an avelo. Mane gorom pik, gorom pik mati di non lom, nanglitum ta kadokave neli viewer, subscriber atum an sitame ko-ansi degree Celsius kili ma labang ke nanglitum chini-iklo, ko-ansi temperature kebat ma. Pini ansi arve kedo lang jo. Neli pu angbong neli video bonai-edet, mane pini an abang ke asapso chechar muchot si neli video bonai-lo. Lalo. Ning ta oi me laso adha bottle abong pensi kepho-ilo. Mane 1 week, 6 days ba 5 days an dak dopo kakhuli le. Mane paghor along, mane kitun kedang arum alongsi bidun kok jal he. Mane me aduk rek athak bat koklo lapen 6 days bak dolo bon kakhuli le. Amat neli ta dak ning tur asapso men, men chon jalo. Laso kemen amat neli ta kachihiji pu jalo amat men men khulilo, ingbop lum. Alang abang ke rore amat hala akup si direct dak ruk lo. Ladak pen pu-an. Mane kup dam chok system ya si kachingdat kero dam. Lapu jo amat dak rodet pen extra kachingdat thu ta kelup pik an. Mane lapu akilok a-size anat abang ke asapso thepler anlo. Mane laso adip kero amat sopik an lapen checharche, halaso ke neli hospital halat lo, biji saline chipilo. Amat non abang ke asapso 50% an ke checharlo. Mane 50% an. Halaso ahut ke neli arni sotetet ahut sitame ajo ateng si theklonglo. Ajo ateng si theklong. Mane char-ak pada chinidet an bijo. Lalo. Lasi ning oi ta meme kephodet abang ke non kachechak ke pini an konlo 10 days ba, 10 days kali, 12 days an litanglo. Lalo. Lasi alam ke kaklem mane kecho kedo me kejang anchotlo. Jo.